Baniaik tambah, tandak. Baniaik ndak ado, tapi kalau basadakah tu ndak masalah deh kan. Ako dunia mangecek. Basadakah kecek eh sanak. Iyo. Cek, duo, tigo. Lah, mulai no. Ah, no iko sanak sadono eh. Ha, masih jo mik babulu. Ah, nan kini nangko sanak eh. Ambo lah datang. Oi, gaek lah duduak no siko no. Ha, ko nan ko kecek tanyo-tanyo no ko. Ado ka ditanyo ko? Banyak. Tanang lah, Mak. Ado nan kenalan Mak dulu di. Ah, tunggu dulu. Apo? Pokok biliak Mak tanyo lo ko ndak? Tanang lah, beko tanyo jawek se nan tanyo tu. Batanyo lo biliak no. Biliak no tanyo, Mak tantu biliak no. Ah, ko Mak Hasanawi. Halo, selamat malam. Ah, namo keren no Hasanawi Langkok Group sanak. Barang untuk namo di dunia, Mak San. Mak San. Ya. Mak San. Karajo ah. Sampai hari kini? Yo. Kecek urang seniman. Kalau tibo dek Mak, rasonyo seniman. Ndak, sabananyo seniman a, Mak? Kecek urang seniman tradisi, tradisi. Ah, tu no. Ah, contohnyo tradisi ko. Kalau namo Mak San ko nak sanak seniman tradisi, hanyo kalau dalam bahasa Indonesia, sanak, lah patah-patah lidah no. Indak pangaruah ko. Ba, gigi lah. Ah, samo tu paja patang tu ya. Itu. Ah, kalau iko kan ya gigi. Ah, jangan disabuik. Ya. Maninju. Maninju atau tatinju? Preman. Oh, pareman no. Jadi sanak, hari ko awak batanyo-tanyo ka Mak Hasanawi, no tukang saluang, kalau top no kai seniman tradisi sanak. Awak nak tanyo no, ah, sai karajo no seniman tradisi ko, mambuih saluang tiok hari, ah, lah ko, ah. Nah, tu Mak. Mak sajak bilo mambuih saluang ko? Kalau mambuih saluang, Mak Reweng cek dulu yo, baso kini yo. Iyo. Reply, reply. Ah, dari balai ka balai dulu, ndak salah. Den nanyo bara lamo balai ka balai kecek. Alun lahia. Cari emosi den. Alun nasi buyuang lai, eh, alun nasi. Alun lahia. Alun lahia den lai. Ah, tu. Jadi amak lah batamu dengan tukang saluang balai ka balai. Jadi dari situlah mamak mambuih-ambuih saluang. Bukan mambuih saluang, mancaliak saluang. Ah, sudah itu ka pulang bali ciek. Oh, saluang sia, tukang apo ko? Kan urang tu manjua saluang balai ka balai. Iko tukang saluang, tukang galeh saluang no, Mak. Beda-beda lah, Mak. Indak, urang manggaleh saluang maksudnyo. Oh, jadi Mak San ko sanak no ka balai-balai cari saluang, dapek dinyo tukang saluang, dibali saluang itu. Itu. Oh. Jadi sakali saminggu amak tapaso mambali saluang apak tu, karano dalam saminggu tu pacah. Mambuih saluang apak tu atau mambali saluang apak tu? Kan apak tu kan tiok pakan nyo manggaleh. Awak ditonton banyak urang, jaleh-jaleh ngecek mambuih saluang apak tu atau mambali saluang apak tu? Mambali saluang nan dijua apak tu. Alah. Tu kan jaleh tu, ah. Lah bara tahun sampai kini? Kalau tahunnyo sampai hari kini ko, kalau di matematik maso kini ko, iyolah, di ateh 30-an lah. Emang si Buyuang Karapai di, nan pasan teh talua tadi mano? Oi! Oi! Malah kuah. Mak San, pakailah baso atar tu, Stek. Baso Panjapa atau baso atar ko? Baso atar. Ko den surang mano ko? Tasarah lah, pandai bagi lah, tantu. Amak ndak usah. Ndak usah lah. Kebetulan amak acok bana makan Indomie ko, keriting bulu amak deh. Awak kalau lah gaek-gaek mode no Mak San mah, jan banyak-banyak minum teh talua, kacau ampok. Ndak, ndak. Ndak, ndak. Jan sato lo manyolo. Sudah mantan urang tu manyolo lo. Ah, tu nak, Mak. Apo lai? Jadi total lah bara tahun, Mak, tu? Oh, lebih kurang 40-an lah. 40 tahun basaluang, no? Tidak basaluang, se. Mamacik saluang dan nan baden tanyo bara tahun nan basaluang. Nan karajo ko ko? Iyo, itu nan den tanyo dari tadi lai. Iko galeh kamango namonyo. Galeh samato. Ah, nan samato se galeh amak sajak tahun 2000-an lah. Tahun 2000-an. Ya. Bara penghasilan no sabanyak tu? Oh, kalau manuruik kalkulator urang tradisi tu ndak baraturan. Rato-rato. Gadang aia, eh, gadang kayu, gadang ban. Lai 2 juta sabulan. Kadang-kadang malebihi, kadang-kadang kurang, kadang-kadang ndak ado se doh. Cukuik. Ah, masya Allah, bacukuik-cukuikan. Ah, pengalaman nan paliang jauah kama dek basaluang ko? Ah, alhamdulillah, karano awak dalam tradisi tidak punyo pitih, angan-angan tinggi. Ingin tabang jauah, tapi pitih indak ado. Mamak dak dolo nan kayo. Insya Allah, ko lah nan mambawa amak mangaliliang. Kama? Patamo, mak patamo se lu yo. Jadi capek lah. Tahun 2000 amak pernah iduik sorang, iduik jo saluang di Amerika, namonyo Hawaii. Hawaii. Apa nak situ? Hawaii, Hawaii, yo, Hawaii. Kalau siko ku pai ka Pagai tu mah. Iyo, Pagai. Ah, sinan. 6 bulan amak. 6 bulan sinan, mambuih saluang sinan. Oh, maaja saluang. Oh, maaja saluang. Tu lai, kama lai? Sudah itu, karano dunia baputa, tibo Mak Jerman. Jerman, mui kayo pa, Mak? Ah, nagari tatangga Mak sabuik deh, Thailand, Filipin, Singapura, ndak Mak baco, karano dakek. Iyo, dakek, iyo. Ah, bulang baliak sia, Mak, yo, samo Padang Jakarta. Agak ongeh, Mak. Ah, nan agak jauah, Stek. Agak ongeh, Nan agak lamo di ma? Ampek nagara patang ko. Aduh. Desember 2017. Oh, lah mulai patah lidah no, sanak, ang kamu incek dulu. Desember 2017, ndak salah. Kami mentas di ampek nagara. Aduh. Eropa sekitarnya. Wah, ndak sabuik nagara doh. Belgia. Belgia. Amsterdam. Amsterdam. Wah, pokok dam, dam, dam ujungnya tu, di ujung tu. Patah lidah, eh? Ya, Prancis. Prancis. Oh, anak payah lah manyabik, pokok itu di Eropa lah. Ampek, ya. Banyak nan ribuik siko sanak, penonton ula-ula sadono. Lah, alah. Itu pengalaman no. Wah, luar biasa lah, jauah Mak tabang. Itu jam tabang kalau pengalamannyo. Oh, iya, iya. Oh, tu gigi pacah dek saluang. Tapi lah iko lah lamo gigi pacah ko, pi preman dulu, kini preman insaf namonyo. Oh, preman insaf. Nah, ado tanyo. Banyak nan lain batanyo ka den. Bini bara? Kalau alhamdulillah sampai hari kini nan tercatat duo. Tapi nan misi pamulih kalau ado diterimo. Ah, salero ja, talok ja. Itu urang normal. Ha, maaf ya. Minum teh talua. Jadi minum sairuik, bini duo. Oke. Apa teh talua ko? Woi, seru, Mak. Alun bakocok lai, Mak. Alun bakocok lai. Pai. Atau, Mak? Ko manuruik WHO, ilmu internasional, Mak baco. Karano malalang buana. Urang normal tu ndak baa bini banyak, karano nyo normal. Iyo. Nah, indak normal? Indak babini. Itu manembak atau tagak tu mah. Indak, ko kecek WHO. Atu ah. Bisuak nak den undang siko lai doh. Sanak. Sensor. Atau apo lai? Ndak baa kok den nan babae tadi doh. Kawan di situ nah. Nin. Iyo, tapi madok ka den. Itu awak dek baduo tu mah di situ. Bah, minum, minum situ. Nak, ni minum dah, Mak. Tenang, nak minum dah, Mak. Ah, ko mi abui. Ah. Jadi, babini duo, dima serono, dima indak serono. Ah, tu mungkin bukan payah manjawek. Kalau ditarangnyo, karano normal. Capek lah. Karano mamak normal kan bitu. Yo, den nanyo no, seronyo baa? Serono baa, ndak serono baa. Itu tergantung. Tergantung mood di siko, so. Mood saluang. Kalau chip awak barasiah, nyo sero se kaduo. Eh, ko bahaso dunia. Chip. Kalau dulu namonyo memori. Memori. Kini chip. Kalau chip awak ancak, canggih urang tradisi seluruhnyo awak bisa dikondisikan. Sero kaduonyo. Oke. Tapi kalau mood, indak sero. Kalau indak mood awak contohnyo. Jadi, kalau awak mood, sero kaduo. Iyo. Kalau indak mood, indak sero kaduo. Indak sero. Karano kacau memori ko masuk virus. Pertanyaan den barikuik. Apo tu? Baniaik tambah, atau ndak? Baniaik ndak ado, tapi kalau basadakah tu ndak masalah deh kan. Aku dunia mangecek. Basadakah kecek eh sanak. Iyo. Bini sayo basadakah. Indak, kok ado urang basadakah sakat ditarimo, bitu maksudnyo. Harapan Mak ke depan sebagai seniman tradisi ko, hai. Sampai di kini memang, ko maaf yo. Kalau mati yo Mak kini, karano itu kecek urang ndak sampai, angan-angan ndak takabul, jadi calang raso mati Amak. Ade? Itu kecek urang kampuang. Iyo, atau? Jadi, kalau harapan Amak bagi generasi penerus, baik nan lah bisa mentas dan lain-lain, tapi ko ajangnyo untuk generasi penerus. Iyo. Di bidang tradisi ko, ayo banyak saketeknyo baraja lah, kan bitu. Iyo. Jadi, manyukuri apo nan lah ditingga niniak moyang, contoh dia Patang Tua. Mak Sawir kan maningga. Iyo. Nyo banyak mancipta lagu. Samantaro kawan lah mambali oto dek lagu Mak Sawir, tapi mangingat Mak Sawir dak ado doh. Ah, iyo. Kan kualat urang tu. Iyo, untuang se awak lai sapangana kan. Iyo, Mak. Ah, jadi pangana nan samo bini beda. Sia nan bajaso dari lagu Mak Sawir, tolonglah saketek. Apo pangan? Iyo, aku mandoa kan itu, mandoa kan mandoa. Oh, kirim doa. Ah, kirim doa. Jaleh kayo awak di. Ah, kirim piti ka urang rumahnyo. Iyo, tapi alhamdulillah se lah no, mode ko, Mak, eh. Kalau ilmu wak lai dipakai urang, Mak, palo ngalir taruih tu, Mak. Ah, tagantuang ilmunyo. Ilmu a nan lagi. Ilmu babini banyak, yo ndak muah doh, Mak. Bisa kalau teorinyo akurat. Ha, iko lo. Tapi ko teori lamo ko baik tu nan kacau balau. Kadang-kadang den ragu kono sanak, antah basamo urang tradisi den mancek tu nak. Urang yang basiarak, mi lah kambang. Kau nak den samo makan ah? Banyak ngecek, manyolo, urang sadang mangecek. Iyo. Ih, kabiasaan ko, patang situ lo. Iyo. Urang gaek mota manyolo jo. Ko mi kambang, ko anak kambang, ko anak kambang, kambang lah surang. Ah, tu ah. Cubo kicok teh talua lo, baa lah ko lah. Iyo, lah bakacau tu kan. Teh talua lah dicubo urang babini duo jajok den. Sero sanak. Yo bana sero sanak. Kini, Mak. Apo? Carito basaluang Mak lah. Tantang babini lah. Ah, tu leh. Harapan Mak lah, a nan tingga Mak lai. Raso-raso no ka disampaian ai. Iyo, sasuai dengan persalongan ko, ya. Nah, tu. Harapan Mak Ah, kini cito. Apo? Wak liek cito. Ngaco Mak baso Indonesia Raya, cek lo ka den. Agak sulit gigi tangga. Ah, jadi sanak, ikolah Mak Sanawi, kini no nan tingga di Padang lai ko, lai banyak, tapi nan acok bandi-andi, basaluang. Ya, kalau duo lo mantuak Mak ko tu dibunuah dek kawan ciek, iyo, kan itu. Sadang kini se lah banyak urang. Iyo lah, banyak mintai mah. Iyo, untuak mambunuah. Iyo, Mak. Ndak. Ndak. Ndak tahu, Mak, doh. Ah, anak bara urang? Alhamdulillah, nan tingga kini ko, barampek, tapi anak tiri banyak. Masuak no. Maksudnyo, tibo anak urang agiah pitih Pak tu kan anak tiri namo tu kan. Oh, di jalan. Anak tiri. Ya, amak, eh? Ndak tahu, Mak, doh. Nyo sobok di jalan tu anak tiri namo. Kalau anak tiri tu, Mak? Ya. Awak nikahi amak, eh, Mak? Oh, baitu lo. Oh, ndak ado manikahan doh. Oh, ndak ado nikah, ndak. Anak tiri, anak ampek. Anak mak ampek tingga lai dulu di rumah. Iya, gaek, Mak. Jadi, itulah sanak. Ah, wak mangecek jo no Mak San ko, eh. Ah, tunggu lu. Apo? Karano lupo mak ko moto dari mamak ko. Apo tu? Janganlah anda berambisi jadi nomor satu, tapi tetap dipakai bantuak iko ko. Baa kiro? Janganlah anda menjadi nomor satu. Berambisi jadi nomor satu. Ah, tapi tetaplah anda sarupo iko. Terpakai. Terpakai sarupo dek urang banyak tu sudah. Iyo, bahaso Indonesia, sabahaso ah. Eh, beko ko translate dio. Nah, ko bahaso Langkok Guruk ko. Janganlah anda berambisi jadi nomor satu, tapi yang penting terpakai. Yang penting anda terpakai. Ah. Itu tergantung lataknyo. Jadi, alah sanak, ya. Pokoknyo terpakai sanak. Agak ka jadi tukang alah nak. Iyo, tukang sapu. Sembarang lah. Ayo, pokok terpakai. Terpakai. Mak lai terpakai. Alhamdulillah, kini banyak nan mamakai. Ah, itu. Ya. Ah, salam, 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 salam. Oke, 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 oke. Sampailah salam, kasih Mak salaman. Oh, salam untuk, pertamo untuk dari Sabang ke Maroko. Ah, dah. Ya, tu dunia, ya, pokoknya, dunia, ya. Dunia tu. Di mana saja berada, tu untuk kawan-kawan nan sekomunitas namonyo yang sealiran jo tukang saluang, tukang rabab. Mulailah hari kini, kreatif, ah, itulah. Kreatif. Kreatif atau, ya, untuk ke mukonyo. Eh, bisa diam ndak? Mamakak main senang, eh. Nak duduak siko, surang-surang. Eh, itu Arielnyo tu. Arielnyo tu. Oh, Ariel. Negara beda. Ah, iyolah. Alah, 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 sanak. Alah, alah. Oke, oke. Malam ko, hari ko, Mak Sanawi, Langkok Group, masuak pot bungo. Ah, tunggu nan bisuak ya, Mak Sanak. Lah, oke. Lah, pai sinan. Pai sinan. Alah, alah, pai sinan. Itu mi, mi. Dia makan, pai sinan. Ciek, duo, tigo. Lah, abih sanak. Lah, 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 lah. No, lah, abih, lah, abih, lah, abih.